Yang nomor tigo, orang yang berselawat kabake Nabi Muhammad 40 kali di lua sumbayang lima waktu. Yang katigo, keuntungan yang Allah berikan, Allah terangkan alam kuburnya, dan Allah lapangkan alam kuburnyo. Di saat amak-amak mati nanti, diantaan urang ka rumpuik nan layua, ka tanah nan lambang. Di baliak papan nan salai, liang lahat garan namonyo. Bara gadangnyo, sagadang badan saleba tubuah, indak balabiah, indak bakurang. Bara bana ka kayonyo amak-amak jo apak-apak, lai tabali dek tanah agak 300 hektar. Di saat kito mati, ibu apak, bara tampek lalok dibuek urang tu awaknyo, saleba tubuah, sapanjang badan, indak balabiah, indak bakurang. Katiko awak berselawat kabake Nabi Muhammad 40 kali, mak, lapangnyo alam kubur awak, dan terang benderangnyo alam kubur awak. Lapang lo pado surau kini lai, Bu. Tarang lo pado lampu listrik ko lai. Nunggu-nunggu kiamaik mah. Malaikat tibo duo urang ko. Umua tibo nan. Yo, Bu, lah siap awak? Mancik cilak, tanyo, lakak. Tujuah langkah urang maninggalkan ibu bapak. Sudah ditimbun, wah. Alah duit di damo tumuan dalam Islam, Bu. Jadi, kalau kito urang Islam ko, kubuanyo sunaik di damo tumuan. Amo kecek digambuang kateh. Kalau urang kapia, kubuanyo data sajo, Bu. Ndak ado bagambuang kateh tu. Jadi, bedanyo urang kapia jo urang Islam, kuburannyo data jo bagambuangan kateh. Ha, lah sudah digambuang ibu bapak, ha, urang pai maninggalkan kito lai. Tujuah langkah urang maninggalkan lokasi kuburan awak, tadanga dek awak lapak-lapak tarompa ibu bapak. Ha, lah tujuah langkah urang kampuang maninggalkan kito. Di sinan ibu bapak, tibolah malaikat batanyo bakeh awak, salamo iduik di dunia ditanyo. Ha, tanyo, "Ma rabbuka?" "Sia Tuhan?" Tantu den, tantu den, ha, dilakak. Manga juo di dunia den, tu diang. Pa, balapi palakak kapalo mak. A namo palakaknyo? Dalam kitab Daqaiqul Akhbar ambo baco, palakak tu cambuik yang dibaok dek Mungkar yang Nangkir, untuak palakak urang nan badoso di alam kubur ko ibu bapak, marzabah namo cambuiknyo. Bara gadangnyo ibu bapak marzabah ko? Dikumpian manusia keseluruhan ibu bapak, sajak di Nabi Adam sampai ka baki umat yang paling terakhir, jan lai ka mainjek palacuik tu, Pak, atau cambuik tu, ha. Ditakah ekonyo ndak mangarik di ibu bapak, baralah ka gadangnyo tu. Ha, itu nan ka dilakakan ka kapalo manusia nanti dalam kubua tu, kalau ndak tajawab pertanyaan Mungkar dan Nangkir. Ha, namonyo ibaraik kito masuak ka negara lain, Pak, paspor. Uri paspor dari kini. Ka umrah awak, uri paspor lu. Ha, bisa lah. Bangkok ko. Iyo mah. Imo paspornyo. Sia Tuhan? Agamo. Kama kiblat? Sia imam? Sia nabi? Limo ko nyo. Kini tantu di dandanyo. Kini. Oh, itu paspornyo Ustaz, enteng danyo. Santai den tanyo malaikat sudahnyo. Alah awak jamin kini? Alun tantu lai, Pak. Kini memang tahu awak jawabannyo, siapa Tuhan? Kito jawab Allah. Kama kiblat? Awak jawab Ka'batullah. Agamo Islam lah nyo. Kama kiblat? Ka'batullah. Sia Nabi? Nabi Muhammad. Kini awak bisa manjawab pertanyaan tu, Pak, Bu. Tapi bisuak di alam kubur, katiko Mungkar dan Nangkir sudah sampai di hadapan awak, katiko roh awak jo tubuah awak ko lah disatukan kembali oleh Allah Subhanahu wa Taala, bisakah kito manjawab? Lancarkah lidah kito manjawab, "Siapa Tuhan Anda?" Bisakah awak manjawab Allah? Wallahu a'lam bisawab. Kalau ndak sajak kini awak kenal dengan Allah, Allah tu ndak tajawab dari bisuak, ibu-ibu, bapak-bapak. Mangkonyo dari kini awak kenali Allah tu. Awak cari Allah tu. Awak rasakan Allah tu. Baa nan Allah tu, amak-amak jo apak-apak? Dima Allah tu kini? Baa caronyo mancari Allah? Ako dari kini kito kenali Allah. Baa caronyo mangenali Allah? Ndak sarik doh, Mak. Nan kecek Nabi, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Sia urang yang mangana dirinyo, mangko takana dinyo Tuhannyo. "Wa man arafa rabbahu faqad halaka nafsahu." Sia urang yang mangana Tuhannyo, mangko leburlah dirinyo, mangko hancurlah dirinyo. Ndak ado nak awak lai doh. Abanyo, awak cari Allah tu dari kini. Mancari Allah dengan Allah, mancari Allah dengan Allah. Baru sinan kito marasakan Allah. Ari ma Allah tu, mak-mak jo apak-apak? Bu, di ma Allah tu?